turung aja tarik ini pen tarik khon litum tegelang junjun ahin pen ketalon pon kejut sin we tarik khon ni ajo litum yem sarlun sing turun kan litum alu ji chuhang pon lo labang so alu ji chuhang pon olong alangli rada thingnu litum long jai tekang lo labang so alam litum long sar CM sar nangai pudu nolam alang lidak jai tekang lo kasi ajontin lakho muning pen ke pipon pu kolam ang ladak jai tekang lo rada thingnu labang so bangi kadu kawe doan korteng jir dak ke doan Autonomous Council Chief Executive Member Akhai Sir Gururam Hong Sir alang li phan stame alang li bang weder stame dak alang li dak Akhai Sir Lun Sing Teron phanang dak na che toy pen Sir Akhai Lun Sing Teron se dak rada thengnu lam than tekang lo muneng pen bang ke jutang ching hon joni jutang jubar ching hon joni CM Sir bang muneng pen ke dak Junel Committee Fan Lakho Pipo Posi Tangdak Tekang Lasi ajontin tarik sirke bani phirangke butung phan lang teman chuphanang kok chuphalam thigila pun nilitum tekelangjon jonal committee hinpen ketalon pon ingdeng thongkep jonal karbirisum surong aje kedamtang tarik ini pen tarik khoan nilitum hin pen ing samjin pen pacun pon lo labang so ke pacun ponolong nilitum long nang cerap nang cetudun RC committee secretary ke hai Sukur Sing Teron lapen presiden Kesop Timung alang nito mahin pen nilitum long pinan nang cepat dugdun lo alang nito nang cepat dugdun na join nilitum long pinan na kirap long lo lapen akam dan nilitum ing samjin pen pacun pon long lo lapen tangka maha kiri kalan ka do kawe nilitum long kunan nang cepat dugdun lo Finance Subcommittee Convenor Akihai Ruby Sing Terang ahin bentalang li penangan nang cepat dugdun pen nang pajudun hulo nasi alang ni tuhan cururi une nitum kadu kawe cirap citu pen si labang so program nitum ing samjin pen pacun pon lo nasi alang ni tuhan suri akadom lapen ka curu pajur pon ingdeng thongkep zonal karbir sunum surong aje pineng ketalon ponolong nilitum tekelangjon hawaramai pen kacuhang pon kadawe unit kretroxian nilitum mong cetong lo labangso unit kretroxiang bong kitami kadawe ing samjin pen alang litum cepati pon lo asika cepati pon bom wang bom pen alang litum mahin pen kecengsi anong ikelong pon mate best team labang ke mirdan KCS unit atum si kecengsi anong isipalong pon lo lapen second mate ingdeng hini anong isipalong pon labang ke hunorak KCS unit lo lapen ingdeng ithom labang ke paklongkam KCS unit ahin pensi alang nutum misalnya nong isipalong pun lo lapente ladak nili tumolong nang cerap nang citudun mate jas kangkrung kang sai bang pu bang pitum hansitame nili tum tekelangjon hawaramai hin pen curupon lo alang nutum misen pen nang pacundun thekpot lapen
nilitum long aru nang cerap dun thudolang Central Committee men observer nang cetoy dun alang ling tum hanstami suri ka churu pajur ponlo alang li dorsing dera lapen kaphui teron pi alang li tum hanstami nilitum tekelang jon hawara maya hin pen suri ka churu pajur poniglo alang tum mesen pen intelligent pen ing samjin pen nang pacun dun thegapot lasi kado we ladak cetong sar klem rapet doan atum hanstami nilitum hin pen ing samjin pen nang pacun dun thegapot alang lituman suri aka churu mada kardom pajur pon lapen peneng ingdeng thongkep zonal karbiri sung sorong aje keceng pen kijut an mate tarik hini pen tarik pho an ladak nilitum kacuhang pon Herangke butung mate alang tu herangke doan tum sedami ni tum cuhang pon ase alang ni tum sedami kiceng pen kijut ni tum ulong unan corporate dun lo cerap nang situ dun lo ase alang ni tum sedami ni tum tekelang jon hin pen suri aka churu mate kardom pajur pon